Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniyatil qabul wa tamami kulli salam ma'mul wa ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam samila rohi jami' ahli baitil kiram sahabah wal qarabah wa tabi'in tabi'it tabi'ina ila yaumiddin khususan ila rohi sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junadil Baghdadi wa sayyidina al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله بن يري وشيخنا مربي الروحنا مرشدنا الشيخ محمد سين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفرعهم ثم الأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وأعزائي الحقوق علينا أجمعين ثم الأرواح جميع إخواننا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إن الله الكريم يتغشانا وتغشى رحمة المغفرة وعلى كل نية صلى إلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa qala ba'duhum kuntu aktubul haditha wa usalli 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fihi wa la usallimu fa ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manami fa qala li amma tutimmus salata alayya fi kitabika fama katabtu ba'da dhalika illa sallaitu wa sallamtu alaihi. Wa ruwiya an Abil Hasani qala ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami faqultu ya Rasulullah bima juzya asy-Syafi'i anka haitsu yaqulu fi kitabihi risalah wa sallallahu ala Muhammadin kullama zakarahu zakirun wa ghafala an zikrihi al-ghafilun faqala sallallahu alaihi wasallam juzya anni annahu la yuqafu lil hisabi. Wa qala ba'duhum, dan berkata sebahagian mereka, sebahagian ulama, kuntu aktubul hadisa, adalah aku menulis hadis, wa usalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam fihi wa la usallimu, dan aku mengucapkan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam padanya, wala usallimu, dan aku mengucapkan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam padanya, dan tiada aku mengucapkan salam. Fara'aitun Nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manami, maka aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam tidur. Faqala li, dan bersabda ia kepada aku, amma tutimmus salata alayya fi kitabika, adakah tiada menyempurnakan engkau salawat atasku di dalam tulisan engkau? Fama katabtu ba'da dzalika, maka tiada menulis aku sesudah itu, illa sallaitu wa sallamtu alaihi, kecuali aku mengucap salawat dan salam atasnya. Ada orang menulis hadis. Nah, biasanya di dalam hadis itu disebut salawat kepada Nabi. Seperti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Nah tetapi pada waktu itu inya kada berbuat wasallam, jadi kurang lebihnya aja Allah alamnya macam-macam itulah anunya, macam-macam bentuknya tuh. Cuma misalnya aja qala Rasulullah sallallahu alaihi sampai di situ aja tah, lalu langsung hadisnya ditulis. Nah kada pakai wasallam. Atau an Rasulillah salatullah alaihi ujar kayak itu aja tah, pokoknya kada berbuat wasallam. Nah maka di malam harinya orang itu tertidur bermimpi bertemu Rasulullah. Nah, lalu di dalam mimpinya tadi ditagur oleh Rasulullah, karena apa? Maka ikam kada sempurnakan salawat ikam kepada aku. Ya maksudnya tadi nang di kitab, di buku ditulis tadi. Karena apa? Maka salawat benar aja kada bertambah salam. Nah, karena perintahnya ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Jadi ujarnya, jadi di situ tadi telah sampai ke situ. Walaupun bukan berarti Rasulullah bahajat kepada salam kita, bahkan Rasulullah kada bahajat kepada salawat kita, tetapi maksudnya kembalinya gasan kita juga. Ketika kita mengucap salawat kepada Nabi, maka Allah bersalawat kepada kita. Rasulullah pun akan membalas salawat kita. Ketika kita mengucap salam, maka Allah akan membalas salam kita itu dibalas dengan salam dari Allah kepada kita. Jadi maksudnya Nabi menghendaki supaya kita sempurna beribadah, sempurna juga karena balasannya. Ada memanglah ya, walaupun boleh aja tadi itulah salawat benar aja sudah kita di awal-awal pembicaraan kita dulu beberapa Jumat nang lalu tak. Ada kadang-kadang salawat aja, ada kadang-kadang salam aja, ada kadang-kadang bercampur salawat dan salam. Nah, bisa kayak itu ya kalau lah. Nah itu boleh aja baratanto masing-masing ada kelebihannya. Cuma ini tadi kita kalau hendak mempelajari nang kayak apa garang salawat nang sempurna. Nah kayak itu telah kayak apa tah nang ngaran salawat itu nang sempurna alias lengkap. Jadi nang pertama dulu telah pertama ya, walaupun ya kada berurutan lah kayak itu aja. Cuma salah satunya tadi adalah di situ selain daripada salawat ada salam. Nah itu sebutin dari pelajaran kita hari ini. Nah, jadi bila Allahumma sholli wa sallim misalnya aja, baik kayak itu susunannya ataupun dalam bentuk nang lain. Cuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pokoknya selain daripada salawat ada salam. Itu sebutin, itu amun hendak salawat sempurna. Kemudian nang kedua, salawat itu akan lebih sempurna lagi kalau ditambah gasan keluarga Nabi dan sahabat-sahabat Nabi. Nah, jadi boleh aja tadi Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad selesai aja sudah, cukup aja sudah, bagus saja sudah. Tetapi akan lebih sempurna lagi kalau ditambah gasan keluarga Nabi. Jadi seperti misalnya aja Allahumma shalli wa sallim, nah, sudah bertambah tadi ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain misalnya aja, itu akan menjadi lebih baik lagi, lebih sempurna lagi. Kemudian nah lah diantaranya juga yang lebih sempurna lagi apabila di dalam salawat itu ada doa-doa, nah ada harapan-harapan kita. Nah, apakah doanya, permohonannya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan taghfiru bihal dzunub, ya misalnya kayak minta ampuni dosa, taftahu bihal qulub misalnya aja kayak itu tah. Apakah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha. Nah, pokoknya ada tambahan itu akan lebih sempurna lagi. Jadi sekaligus kita bersalawat kepada Nabi, lalu sekaligus ada permohonan-permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian ada lagi sebuting. Lebih bagus lagi kalau salawat kita itu menggunakan lafaz diganda-gandakan. Nah, jadi di dalam lafaznya itu ada lafaz bilangan untuk menggandakan, seperti misalnya alfa marrah. Nah, misalnya aja nah kayak itu tuh adada, nah pengarannya adada
kulli dzarratin alfa marrah, ya misalnya aja kayak itu an fi kulli lamhatin wa nafasin adada mawasi'ahu ilmullah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimatan bidawami mulkillah. Nah, tambahan ganda-gandaan bilangan itu pun akan berpengaruh besar karena di dalam salawat kita. Nah, maka dari persyaratan-persyaratan kesempurnaan ini ulama menyebutkan bahwa salawat yang mencukupi, melengkapi seluruh persyaratan atau salawat yang paling lengkap di antara segala macam salawat, itulah yang disebut oleh para ulama dengan sebutan salawat kamilah. Nah, jadi ada istilah salawat kamilah. Kenapa maka disebut kamilah? Karena sebenarnya persyaratan-persyaratannya tadi melengkapi. Dan bahkan ada lagi tambahannya ketika langsung menyebut nama Allah dengan sehebat-hebat nama, yaitu Allah dimulai dengan Allahumma, itu adalah salah satu daripada keistimewaan. Dan walaupun kadang-kadang Allahumma itu bisa aja diganti dengan lain sallallahu alaika misalnya aja, atau boleh aja juga. Cuma ujar para ulama tadi Allahumma itu adalah sebagus-bagus penyebutan nama Allah, yaitu ya Allah asalnya dan lalu ya-nya dihilangkan dan lalu dijadikan mim sesudah Allah. Kemudian kehebatannya lagi salawat kamilah itu adalah menyebut langsung nama Nabi sekali, kemudian diulang-ulang nama Nabi itu dengan menyebut dhamir sampai 7 kali lah. Jadi nama Nabi memang ngaran Nabi Muhammad itu sekali disebut, tetapi nama itu diulang-ulang lagi dengan bentuk dhamir sampai 7 kali, jadi jumlahnya 8. Allahumma sholli salatan kamilatan wasallim. Nah, berarti sudah ada salimnya di situ, salamnya. Allahumma sholli salatan kamilatan wasallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin. Nah, itu ngaran Nabi disebut di situ. Tanhallu bihi-nya itu kembali kepada Nabi Muhammad tadi, tanhallu bihil uqadu. Nah, di sini pertama tadi mau ulang ngaran Nabi itu semakin sering kita sebut maka semakin banyak berkahnya, semakin banyak manfaatnya, semakin banyak keutamaannya. Tanhalu bihi al-uqadu. Disinilah permintaan kita, mudah-mudahan dilepaskan segala ikatan, segala kesulitan. Apakah kesulitan dunia, kesulitan akhirat, kesulitan ekonomi, kesulitan macam-macam. Apa aja tuh ikatan yang merasa terikat, merasa kada bebas, dilepaskan. Termasuk ujar memudahkan kita berbicara, memudahkan kita berzikir, memudahkan kita membaca Al-Quran. Tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab. Terlepas segala kedukacitaan, segala kesakitan. Wa tuqda bihil hawaij. Bihi-nya itu kembali kepada Rasulullah barataan. Ditunaikan segala hajat, wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihir raghaib, didapatkan dengan dia segala keinginan. Wa husnul khawatim, dan mendapatkan baik kesudahan. Wa yustasal ghamamu biwajhil karim, diturunkan hujan dengan kemuliaan zatnya yang mulia. Mulai bayi ialah Rasulullah atau mulai masih bayi, masih balita, masih kakanakan. Ketika musim kemarau panjang itu mulai kai sidin dah nang bangaran Abdul Muttalib itu membawa Rasulullah ke samping Ka'bah, lalu diangkat Rasulullah, ditempelkan ke Ka'bah sambil memohon kepada Allah, ya Allah, dengan berkat kemuliaan bayi ini turunkan hujan. Pada saat itu juga belum bulik langsung hujan turun sehingga berdua nang kai lawan nang cucu sampai ke rumah pengarannya jumus basah kuyup kayak itu wa yustasqal ghamamu biwajhil karim. Sampai kayaknya di zaman Sidin jadi nabi. Sampai-sampai nang Sayyidina Umar ketika ada dahulu kita
sebutkan eta apa kita pelajari di waktu adab berdoa Sayyidina Umar, wahai ya Allah, dahulu di zaman Rasulullah hidup kami bertawasul dengan beliau, sekarang sesudah wafat kami bertawasul dengan paman beliau, turunkanlah hujan dengan berkatnya Sayyidina Abbas ibnu Abdul Muttalib, maka turunlah hujan. Ditutup dengan fi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumin lak. Jadi makanya kalau kita lihatlah di antara peninggalan guru kita, baik di Yasin nang ditinggali guru kita ataupun di dalam Imdad nang ada di peninggalan daripada guru kita, di situ kada mau tak tinggal itu di antara sekian salawat itu mesti ditutup dengan salawat nariyah, salawat kamilah. Cuma kita biasa tadi menyebut, jadi ini sekadar ingat-ingatakan aja nih, mudah-mudahan apa ngarannya rajin pulang nih kita membaca salawat kamilah. Itu adalah salawat lengkap, salawat nang mengumpul segala macam keistimewaan. Salah satunya diantaranya adalah memudahkan apa ngarannya melancarkan rezeki kita. Jadi itu salawat gasan pintu rajaki. Namunnya minimal 11 kali sehari di dalam fadilatnya itu dibaca, insya Allah rajaki kita itu seakan-akan turun dari langit dan keluar tumbuh dari dalam tanah. Jadi dari atas dari bawah datangan itu hanya 11 kali sehari, apalagi kawa lebih daripada itu. Lebih daripada itu tuh misalnya aja kawa membaca 11 kali saban kalian tuntung sambahyang. Itu jauh akan lebih hebat lagi. Mudah-mudahan kita kau membaca itu diantaranya tadi salawat nang melengkapi. Ada juga nang walaupun kada lengkap salawat itu, tetapi ada juga anunya kelebihannya, seperti misalnya salawat sa'adah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah misal diringkas saja ta, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan daimatan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan daimatan bidawami mulkillah, adada ma fi ilmillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillah. Cuma hendak dilengkapi ditambahi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan daimatan adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillah. Itu pun mempunyai kelebihan luar biasa juga, diantaranya disebutkan salawat sa'adah itu adalah sekali kita bersalawat itu sama lawan 600.000 kali salawat. Dengan bertambah tadi apa, adada ma fi ilmillah salatan daimatan bidawami mulkillah. Walhasil lah kita ini diantaranya yang perlu kita ingat nih, peninggalan abah guru sakumpul, bahwa amalan utama kita nang disuruhakan sidin itu adalah salawat. Walaupun di samping amalan-amalan nang lain, jadi seharusnya ada deh, namunnya kita tahu napa gerang nang ditinggali guru sakumpul tuh amalan nang disuruh perbanyak mesti salawat aja. Banyaki salawat, banyaki salawat, banyaki salawat, kayak itu aja sudah. Itu amalan paling utama. Jadi seharusnya kita supaya bukan berarti meninggalkan amalan yang lain, tetapi tadi amalan yang utama itu memang sudah ada, nangka ini bukan bid'ah, sudah ada mulai zaman Rasulullah SAW. Ada seorang sahabat nang diantaranya dan beberapa orang, itulah salah satunya aja tentang masyhur di dalam hadis, Sayyidina Ubay bin Ka'ab. Ini sahabat utama Rasulullah juga, ini salah satu orang yang paling istimewa daripada orang Ansar. Itu pernah berkata kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, inni uqsirus salata alaika, ulun ini wahai Rasulullah katuju banar membaca salawat lawan pian. Bolehlah amalan ulun itu saperempatnya adalah salawat. Ujar sidin, saparapat daripada amalan itu salawat lawan pian. Tiga parapatnya nang lain-lain. Ujar Nabi, masyita fa in zitta fa huwa khair. Bagus ya Nabi, tetapi kalau kawa ikam tambahi akan lebih baik lagi. Ujarnya Sayyidina siapa tadi, Ubay bin Ka'ab, amun kayak itu ulun akan menjadikan salawat pian itu saparuh daripada seluruh wiritan ulun saban hari. Ujar Nabi, masyita fa in zitta fa huwa khair. Tasarah ikam, seandainya ikam tambahi maka akan lebih baik lagi. Lalu ujar sidin, amun kayak itu 2/3 daripada amalan ulun adalah membaca salawat gasan pian, 1/3 aja nang lainnya. Ujar Nabi, masyita wa in zitta fa huwa khair.
tasarah ikam meja, seandainya ikam tambahi maka itu akan lebih baik lagi. Ujarnya kalau kayak itu seluruh wiritan ulun cuma salawat saja seharian samalaman ulun utamakan salawat, ulun kada amalakan nang lain lagi, maksudnya kecuali nang kada kawa kada nang seperti wirid sesudah sambahyang dan seterusnya tah. Cuma nang utamanya waktu diisi dengan salawat. Idzan, nah ini kata-kata Nabi, idzan yukfa hammuk wa yukfar zambuk. Amun kaitu jan Nabi, maka engkau kada lagi merasakan duka cita. Segala hajat ikam dunia akhirat akan dipenuhi oleh Allah dan seluruh dosa ikam akan diampuni. Masya Allah. Dan itu hebatnya tuh, hebatnya membaca memperbanyak salawat kepada Nabi kita. Ada juga bari guru mengisahkan tuh kisah tentang seorang perempuan nang bangaran Sultanah Az-Zabidi. Ada nang memadahkan Sultanah itu anak daripada Syekh Ali Az-Zabidi, tetapi ada juga nang memadahkan wallahu alam itu murid daripada Syekh Ali Az-Zabidi. Zabid itu adalah nama kota di Hadramaut, kayak itu aja tuh lah. Dan jadi walhasil, nah di antara ngarannya di antara pelajaran Syekh Ali Az-Zabidi itu yaitu menyuruh seluruh murid-muridnya termasuk keluarganya untuk memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Nah, cuma di antara nang mengamalkan bujur-bujur nang siang malam tadi kada ada lagi nang lain kecuali salawat, itu adalah seorang perempuan nang bangaran Sultanah. Nah, Sultanah itu terkenal sebagai wali Allah Ta'ala nang luar biasa di zaman Sidin. Sampai-sampai di antara keistimewaannya itu bila ada para ulama itu ada masalah datang kepada Sultanah. Dan betakun kayak apa ini, kami ada terjadi perbedaan pendapat itu kayak apa ini. Nah, datang lawan Sultanah. Nah, kenapa? Padahal Sultanah ini bukan seorang ulama besar. Di situ ulama besar saling banyak kan, tapi kenapa maka datang? Ternyata keistimewaan Sultanah ini dimulai dengan pertama tadi karena rancaknya membaca salawat, banyaknya membaca salawat, akhirnya apa? Akhirnya rancak bermimpi Rasulullah. Imbahnya sudah rancak bermimpi, akhirnya rancak bertamu yaqazatan lawan Rasulullah. Sesudah rancak bertamu yaqazatan lawan Rasulullah sampai akhirnya wayah apa aja sidin hendak bertamu lawan Rasulullah asal mangiau aja masuk ke kamar bakiau lawan Rasulullah, maka Rasulullah datang. Itu kehebatan Sultanah tadi. Jadi ketika ada masalah orang datang lawan Sultanah, bukan berarti sidin nang menjawab, kan sidin kada tahu juga, tapi tunggu aja sidin masuk ke kamar bakiau lawan Rasulullah, maka datang Rasulullah, wahai Rasulullah ini ada masalah di dalam umat pian, kayak apa ini hukumnya, dipadahkan oleh Rasulullah. Dan makanya keluar dari kamar dipadahkanlah lawan para ulama tadi. Dan itu diantaranya tuh itu daripada berkah salawat, ngarnya itu kehebatan salawat sampai kayak itu walau seorang bibinian. Dan kisah ini paling kadang adalah mudah-mudahan menjadi motivasi, menjadi pendorong supaya kita makin rajin bersalawat kepada Rasulullah. Dan apalagi kita saat ini alhamdulillah kita masih berada di bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban ini adalah bulan salawat. Dan kenapa? Karena bulan Sya'ban ini disebut juga bulannya Rasulullah. Sya'ban syahri, ujar Nabi, Sya'ban itu bulanku. Kenapa maka dipadahkan bulannya Rasulullah? Kenapa maka dipadahkan bulannya salawat? Karena diantaranya di bulan Sya'ban inilah turun ayat nang berbunyi innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Dan jadi silahkan aja salawat nang mana-mana, bahkan guru sampai kayak itu bahare itu ujar guru coba buka dalail kemudian periksa di situ, cari haji seorang nang mana nang rasa cocok an salawat di dalam dalail, lalu itu ambil lalu ulang-ulanglah amalkan, insya Allah berkatnya luar biasa. Sampai kayak itu tarinya bebas saja nengaran salawat nang mana-mana kah nang rasa cocok lawan kita, karena masing-masing salawat tadi ada fadilatnya. Jadi tadi misal tadi hendak mengamalkan salawat kamilah itu luar biasa, itu peninggalan daripada guru kita, peninggalan daripada ulama-ulama sabaharian artinya tah. Dan nang napa tadi nang sederhana tadi itulah bilangannya memang 11 kali. Hendak barang aja malam hari kah dibaca 11 kali, hendak guring kah bangun guring ke tengah malam kah beisukan kah siang kah wayah apa kata saraja. Atau hendak nyembah tuntung sambahyang apa tasaraja. Dan itu luar biasa, karena cuma sabuting itulah juga yang perlu kita ingatkan bahwa segala macam amalan termasuk salawat itu akan terasa fadilatnya apabila kita sudah mudawamah,
Arti mudawamah sudah mengekalkan, mulazamah sudah melazimkan, membiasakan. Jadi amun hanyar sehari dua hari mengamalkan belum kelihatan apa-apa lagi, ya memang hanyar aja. Coba taruh saja amalkan, mengekalkannya itu yang paling penting. Khairul a'mali adwamuha wa in qalla, sebaik-baik amalan itu adalah nang berkekalan walaupun sedikit. Waruya an Abil Hasan. Nah, ulun ini kada tahu, cuma kemungkinan lah boleh jadi Abil Hasan Asyazili lah atau nang lain, wallah alam lah. Cuma ini kunyahnya Abul Hasan. Qala, berkata beliau, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam. Aku bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita barataan diberi Allah taufik hidayah ni kau bermimpi Rasulullah. Faqultu, maka aku berkata kepada beliau, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, bima juzia, dengan apa dibalas Allah akan asy-Syafi'iyyu akan Imam Syafi'i angka daripada engkau, haitsu yaqulu fi kitabih risalah, di mana beliau berkata di dalam kitabnya yang bernama Ar-Risalah, wa sallallahu ala Muhammadin kullama zakarahu dzakirun wa ghafala an dzikrihil ghafilun. Dan ini salawatnya Imam Syafi'i. Dan ada tertulis di dalam kitab sidin nang bangaran kitab Ar-Risalah. Dan ini adalah pamulaan nang mengucapkan salawat ini Imam Syafi'i, atau ini salawat hasil karya Imam Syafi'i nang berbuat kullama zakarahu zakirun wa ghafala an zikrihil ghafilun. Faqala, dijawab oleh Nabi, juzya anni, dibalas oleh Allah daripada aku, annahu la yuqafu lil hisabi, bahwasanya Imam Syafi'i itu tidak akan dihentikan untuk berhisab, artinya disuruh langsung aja kena masuk ke dalam surga. Nah itu jadi kesimpulannya apa, nah berkat salawat itu sampai kepada tingkatan ini, sampai kepada tingkatan seseorang kayaknya bisa masuk surga tanpa hisab, itu karena salawatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi paling hebat sudah itulah amannya kita nih kawa parak lawan Nabi. Bilanya sudah parak lawan Nabi itu jaka kaya orang napa yo, jaka kaya acara napa kah, itu bubuhan VIP. Ngarannya itulah bubuhan VIP, bubuhan orang-orang istimewa. Jadi amun nang lain tuh ya kelas-kelas biasa lah, kada bapak ayo kelas 1, kelas ekonomi, kelas napakah lagi, kelas 1, kelas 2, kelas 3. Nah, cuma nang kelas istimewa itu adalah orang-orang nang parak lawan Nabi. Dan satu-satunya jalan tadi yaitu parak lawan Nabi ya, di antara jalan utama, kayak itu bukan satu-satunya, di antara jalan utama parak Nabi itu adalah dengan memperbanyak salawat kepada beliau. Wa anna hadza sirati mustaqiman, dan bahwasanya ini adalah jalanku, jalan yang lurus. Fattabi'uhu, maka ikutilah jalan Rasulullah. Wala tattabi'us subul, janganlah kalian mengikuti jalan-jalan yang lain. Fatafarraqa bikum an sabilih, niscaya akan terpecah belah kalian daripada jalan, terpisah-pisah daripada jalannya, jalan yang lurus, jalan yang hebat ini. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Jalan ke surga, lamun sakadar hendak ke surga. Jalan ke surga itu sejumlah bilangan nafas makhluk. Bisa macam-macam jalan. Kadang-kadang ada hanya dengan sakadar memberi minum kucing nang pengernya memberi minum anjing nang kehausan masuk surga. Nah, apalagi dengan amalan-amalan nang lain berataan saling banyakan, makanya tuh Kak, jalan untuk ke surga itu adalah sejumlah bilangan nafas makhluk. Tetapi kalau jalan untuk dekat kepada Allah, menjadi orang istimewa di sisi Allah, itu cuma satu jalan, yaitu beparak dahulu lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu kesimpulannya aja dah. Kesimpulannya, kalau kita hendak mendapatkan nang istimewa di sisi Allah, itu jalannya adalah dengan jalan Rasulullah, jalan beparak lawan Rasulullah. Salah satunya tadi adalah dengan dengan memperbanyak salawat. Di antaranya lagi dengan
selalu memperhatikan ahlul baitnya Rasulullah, mencintai ahlul baitnya Rasulullah. Di antaranya lagi dengan memandang banyak-banyak mengingat akan nurnya, memandang nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya jalan Rasulullah itu adalah jalan yang paling istimewa. Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamati aktsarukum alayya salatan. Orang yang paling dekat denganku tempatnya pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak bersalawat kepada aku. Jadi ini tampulu kita masih di dunia, masih bermanfaat lagi, amal ibadah kita masih dicatat, masih dihitung. Maka kesimpulannya kita tingkatkan salawat kita banyaki bersalawat, terutama pada hari Jumat. Jadi secara umum saban hari banyaki bersalawat, lebih-lebih lagi di hari Jumat. Nah, kita masuki pelajaran berikutnya, fadilatul istighfar. Qala Allah azza wa jalla, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru li dzunubihim. Berfirman Allah Ta'ala, jadi kita sekarang berpindah. Tadi terdahulu kita mempelajari keutamaan salawat. Sekarang kita akan mempelajari pulang keutamaan beristighfar. Jadi ya inilah diantaranya 3 macam lah, diantaranya itulah yang penting. Bacaan-bacaan pertama zikir, membaca la ilaha illallah, itu dibanyaki. Kemudian yang kedua banyaki membaca salawat. Kemudian yang ketiga banyaki membaca istighfar. Jadi kalau banyaki berzikir itu karena tentunya supaya hati kita ini banyak ingat lawan Allah. Siapa lagi paling hebat sudah hati itu diisi dengan zikrullah, paling afdal amalan adalah zikrullah. Kemudian yang kedua dibanyaki membaca salawat karena Rasulullah lah wasilah kita, jalan kita untuk dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga banyaki membaca istighfar karena kita ini siang malam terus bertambah dosa. Jadi istighfar inilah yang akan membersihkan kita. Jadi menyakabat 3 macam ini tadi berapakah misal senang sedikit aja berzikir 100 kali sehari, misalnya salawat 100 kali, istighfar 100 kali, itu lalu dikakalkan karena merasa akan untuk kenyamanan di dalam hidup kita ke lapangan. Apalagi kawal abdi, amunnya kawa sampai 200 masing-masing, kawal 500 lebih lagi, amunnya kawa 1000 jauh lebih untung lagi. Nanti terutama nang sudah kada tapi banyak kesibukan lagi nang kada banyak urusan lagi, napaam lagi pada tasbih di tangan. Walladzina idza fa'alu fahishatan, yaitu orang-orang yang apabila mereka memperbuat kekejian, kesalahan, dosa, au zalamu anfusahum, atau mereka zalim kepada diri mereka sendiri, zakarullah, mereka teringat kepada Allah, fastaghfaru lidzunubihim, maka mereka meminta ampun bagi dosa-dosa mereka. Dan inilah kelakuan orang beriman. Seandainya mereka salah, itu sadar bahwa ini melanggar hukum Allah, lalu minta ampun, dan Allah akan mengampuni. Jadi bahwa salah itu adalah sudah pengarannya sudah sifat manusia. Manusia itu tempat salah. Kullu bani Adam khata'un. Setiap anak cucu Nabi Adam salah. Tetapi bukan berarti imbas salah kita ditarusakan aja, dikakalakan, kada langsung kita bertobat, langsung minta ampun. Wa qala al-qamatu wal aswadu
Nah, berkata dua orang ulama lah mungkin dari tabi'in, nang berdua ini adalah pertama Sayyidina Alqamah, nang kedua Sayyidina Al-Aswad. Qala Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma. Jadi nang berdua ini mendapat hadis ini atau mendapat perkataan ini daripada guru mereka berdua, yaitu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Napa isinya? Berkata Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum, fi kitabillahi azza wa jalla ayatani. Di dalam Al-Quran itu ada dua ayat. Ma aznaba abdun zamban faqara'ahuma, tiadalah mengerjakan oleh seorang hamba akan satu dosa maka dengarnya sampai yang tobat ya Allah lah. Jadi baca Fatihah, baca ayat itu rakaat pertama, kena baca Fatihah, baca ayat nang kedua di rakaat kedua, ya bagus saja juga, wallahu alam. Cuma kalau di dalam perkataan Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud ini yang penting dibaca aja di dalam sambahyang kah, di luar sambahyang kah. Wa qala azza wa jalla fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih, maka bertasbihlah, bihamdi rabbik, dengan memuji Tuhanmu, wastaghfirhu, dan minta ampunlah kepadanya, innahu kana tawwaba, karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu adalah maha penerima tobat. Wa qala ta'ala, dan lagi berfirman Allah Ta'ala, wal mustaghfirina bil ashar, dan orang-orang yang meminta ampun di waktu sahur. Saban malam lah mbahnya berlalu 2/3 malam atau tersisa 1/3 malam terakhir, Allah membuka pintu langit. Nah, lalu disitulah siapa ujar Allah Ta'ala nang ada hajat pinta aku beri, siapa ada doa permintaan ayo minta aku kabulkan, siapa merasa berdosa ayo bertobat aku terima tobatnya, siapa merasa banyak berdosa minta ampun aku ampuni dosanya. Cuma syaratnya bangun, kalau tah syaratnya minta, kalau aminyak guring bener aja bang iya nang kada dapat. Jadi adalah usaha ikhtiar kita. Salah satu usaha ikhtiar kita nang sederhana, banyaki membaca istighfar. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuksiru ayyakula, dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperbanyak mengatakan subhanakallahumma wa bihamdik Allahumma gfirli innaka antat tawwabur rahim. Ini bacaan Rasulullah, sering sidin membaca ini, subhanakallahumma wa bihamdik Allahumma gfirli innaka antat tawwabur rahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aktsara, barang siapa memperbanyak, minal istighfari, daripada istighfar. Nah ini fadilatnya, salah satunya adalah banyaki membaca istighfar. Napa keutamaannya, napa keistimewaan nang didapatnya? Ja'alallahu azza wa jalla lahu min kulli hammin faraja, yaitu dijadikan oleh Allah baginya daripada tiap-tiap kedukacitaan. Farajan itu ada kelepasan. Apakah nang maulah kita sakit hati itu ada aja kena kelepasannya, artinya ampih aja, kena terhibur aja kita. Wa min kulli dhiqin makhrajan, dan daripada setiap kesempitan ada jalan keluarnya, setiap ada masalah. Kemudian nang ketiga, wa razaqahu min haitsu la yahtasib, kena banyak datang rajaki dari jalan nang kada disangka-sangka. Ini buah daripada istighfar. Sabujurnya salawat ya kakak itu juga, atau berzikir kakak itu juga, atau pokoknya nyaman jadinya kayaknya hidup kita nih apabila kita sudah terbiasa berzikir, terbiasa bersalawat, terbiasa beristighfar. Cuma kesulitannya itu di antara godaan yang paling berat itu untuk istiqomah itu ngalih benar. Jadi makanya harus kita paksa dahulu, harus kita karasi dahulu supaya kawa istiqomah. Bilanya sudah kawa istiqomah, insya Allah beribadatnya rami, hasilnya pun memuaskan, nyaman benar hidup kita. Tiga macam tadi itulah ja'alallahu azza wa jalla min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib.
Wa qala sallallahu alaihi wasallam inni la astaghfirullah ta'ala wa atubu ilaihi fil yaumi 70 marratan. Ujar Nabi, sungguh aku meminta ampun kepada Allah Ta'ala dan aku bertobat kepadanya di dalam sehari-hari ini 70 marrah, 70 kali. Ini bukan melajari kita supaya 70, itu pahamannya supaya kita lebih daripada 70 lah. Artinya Nabi nang kada berdosa aja, Nabi nang bersih tuh sidin 70 kali sehari. Amun kita ini 100 kali masih kasadikitan lagi sabujurannya ta. Bahkan mungkin kita ini 1000 kali kan masih terasa sedikit ukuran kita nang berdosa. Jadi itu pelajaran amun Nabi 70 berarti jangan lebih aja pada 70, Nabi aja 70. Itu Nabi nang bersih. Jaka bahasa kita, aku aja nang kada berdosa nih 70, ikam nang berdosa tuh lebih, itu pahamannya kayak itu makalahan. Hadza ma annahu sallallahu alaihi wasallam, aneh ada nah penjelasan Imam Ghazali. Nah, dan ini beserta dengan bahwasanya Rasulullah SAW ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhar. Nah, Nabi itu jakanya ada dosa tuh sudah diampuni berdahulu, nang tadahulu ka nang tadudi kah. Artinya Nabi bersih kayak itu tak. Yaitu kayak itu sidin sehari 70 kali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam innahu la yughanu ala qalbi, sesungguhnya bergerak-gerak di dalam hatiku. Ittaraba lah, ghana yughanu, ghina yughanu adalah ittaraba, bergerak-gerak, bergoyang-goyang. Ala qalbi, atas hatiku, hatta inni la astaghfirullah ta'ala fi kulli yaumin mi'ata marrah, sehingga aku meminta ampun kepada Allah di dalam sehari semalaman itu sampai 100 kali. Jadi ada riwayatnya tadi nang 70 kali, tetapi pernah juga ujar Nabi aku di dalam sehari itu sampai 100 kali. Walaupun nang di hati Nabi ini bukan urusan dosa lah lain, tetapi Nabi itu sudah nur. Tetapi ketika naik kepada tingkatan nur nang lebih terang lagi, maka Nabi minta ampun daripada nang di bawahnya. Karena naik pulang diangkat Allah kepada nang lebih tinggi, minta ampun pulang. Itu istighfar Nabi kayak itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala hina ya'wi ila firasyih, barang siapa membaca ini ketika dia berbaring di tempat tidurnya, maksudnya ketika malam hari kita hendak guring lalu baca ini. Apa bacaannya? Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Rancak aja sudah baca ini nilai insyaallah bisa ajalah. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Berapa kali dibaca? 3 kali. Jadi bilanya berabah baca itu selain daripada bacaan-bacaan yang lain. Cuma diantaranya baca ini 3 kali. Napa hasilnya? Ghafarallahu lahu dzunubah, diampuni Allah baginya dosanya, wa in kanat misla zabadil bahri, walaupun dosanya sebilangan buih nang ada di laut. Banyaknya seapa buih jumlahnya ada kau menghitung. Itu toh ya tuh habis dosanya diampuni Allah Ta'ala. Jadi sekali lagi tadi baca astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih. Hanya baca bacaan yang lain apa-apa yang biasa kita baca. Ada di antaranya juga diajari Nabi kita membaca apa? Membaca Qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, lalu ditiupakan ke tangan, lalu pusutakan ke muha, lalu japayakan ke awak samampu-mampu samampu-mampu tangan kita. Diulang lagi sampai 3 kali juga. Kayak itu di antara amalan dan lain-lain lah. Bismikallahumma ahya wa bismika amut, ila pemulaan benar barabah hanyar baca antara astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa wa atubu ilaih 3 kali. Wa in kanat misla zabadil bahri, walaupun seperti buih di laut, au adada ramli alijin, atau sebilangan pasir yang bertumpuk-tumpuk, au adadi waraqis syajar, atau sebilangan daun pohon-pohon yang ada di dunia, au adada ayyamid dunya, atau sebilangan hari-hari di dunia. Pokoknya apakah dosanya ta? Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
Fi hadisin akhar, man qala dzalika, di dalam hadis nang lain disebutkan barang siapa membaca itu tadi nang di atas tadi nang astagfirullahalazim alladzi la ilaha qayyum wa atubu ilaih wufirat dzunubuhu, maka diampuni Allah dosa-dosanya, wa in kana farran minaz zahfi, walaupun dosanya itu sampai kepada lari dari medan perang, padahal itu termasuk dosa besar. Wa qala Huzaifah, berkata Sayyidina Huzaifah ibnul Yaman adalah kuntu zaribal lisani ala ahli, aku ini termasuk napa yuk banyak kasar, kira-kira aja lah, mungkin kasar lidah atas keluarga, bahasa kita tuh penyarikan lah, katujuh pamamayan lawan keluarga, nah, lawan bini, lawan anak. Faqultu ya Rasulullah, wahai Rasulullah, aku berkata wahai Rasulullah, laqad khasyitu, dan sungguh telah takut aku, ayyudkhilani lisani an-nara, bahwa memasukkan akan daku oleh lidahku ke dalam api neraka. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu dijawab oleh Nabi, fa aina anta minal istighfar, maka di mana engkau daripada istighfar? Fa inni la astaghfirullah fil yaumi mi'ata marratin, maka sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah di dalam sehari 100 kali. Jadi kesimpulannya lah, ini Nabi aja beristighfar, maka kita pun disuruh beristighfar. Cuma di antara isi istighfar kayak itu telah jadi muntung kita membaca istighfar. Istighfar itu nang paling handap astagfirullah. Cuma amunnya asa kehandapan tambahi sedikit astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim sampai di situ tah. Itu silahkan aja tadi hendak 100 kali astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Isinya kenapa? Artinya nang di hati kita atau pertama lah kita menyadari bahwa kita berdosa. Banyak berdosa. Nang kita tahu aja tuh saling banyakkan dosa kita, apalagi nang kita kada tahu. Jangan pernah ada merasa kita bersih, aku ini bersih, aku ini kada tapi ada dosa. Apalagi sampai berucap apa yuk salahku, apa dosaku, ujar kayak itu kada tahu diri ngaranna tah. Kita ini banyak benar, kita ini kumpulan daripada dosa, tuyukan dosa. Kemudian kita tahu Allah itu kawa mengampuni dosa, Allah lah nang kawa membersihkan kita daripada dosa-dosa. Jadi lalu mohonlah sebenar-benarnya dengan hati nang paling dalam, minta supaya dosa-dosa kita ini diampuni oleh Allah. Kemudian sambil ditambah lagi mudahan kita minta juga peliharaan oleh Allah daripada tabulik kepada dosa-dosa yang pernah kita kerjakan. Mudah-mudahan dipelihara Allah daripada dosa-dosa yang belum pernah kita kerjakan. Itu mintaannya tuh. Jadi astagfirullah tadi segala-galanya tadi minta mengaku kita banyak berdosa, minta ampuni dosa yang sudah ada, minta jaga supaya jangan tabulik kepada dosa yang pernah kita kerjakan, supaya kita kawa ampih bujur bertobat taubatan nasuha, dan kawa kita kada terjerumus kepada dosa-dosa yang alhamdulillah belum kita kerjakan, mudahan salajur kada tagawi sampai ke mati. Itu diantara isinya tuh sambil baca astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Lalu dirasakan kerendahan diri kita, kehinaan diri kita. Orang nang berdosa kadanya nang sombong, kadanya nang merasa hebat, masa orang berdosa rasa tinggi. Jadi sambil dirasakan kerendahan kita, itulah insyaallah nang akan membawa napa ngarannya fadilat istighfar itu akan kita rasakan di dalam dibuka akan Allah, dihapusakan tadi min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Tadi mudah-mudahan itu kita dapatkan. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha, dan berkata Siti Aisyah radhiyallahu anha, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda kepada aku oleh Rasulullah, in kunti almamti bi dzambin fastaghfirillah, apabila engkau ada tagaritik di hati hendak mengerjakan dosa, fastaghfirillah, minta ampun, wa tubi ilaihi, dan bertobatlah kepadanya. Fa inna taubata minadz dzambi,
Maka sesungguhnya tobat daripada dosa an-nadamu wal istighfaru, yaitu nang pertama sesal, kemudian nang kedua al istighfar. Jadi itu sesal itu paling penting. Supaya kita menyesal bahwa kita pernah mengerjakan dosa. Jangan pernah mengingatkan dosa lalu rasa rame mengingatkan dosa, apalagi sampai bercita-cita hendak kena mengulangi. Amun nangka itu kada pernah diampuni Allah, karena syarat diampuni itu adalah nadam. Nangaran rukun taubat nang paling utama adalah nadam. Nadam itu artinya sesal. Hanya diperbanyak membaca istighfar. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu fil istighfar, dan adalah Rasulullah berkata di dalam salah satu istighfar beliau, Allahumma gfirli khati'ati, ya Allah ampunilah bagiku kesalahanku, wa jahli kejahilanku, wa israfi berlebih-lebihanku, fi amri di dalam segala urusanku, wa ma anta a'lamu bihi minni, dan apa-apa yang engkau lebih tahu dengan dia daripada aku. Allahumma gfirli hazli, ya Allah ampuni bagi aku hazli yang tiada bersungguh-sungguhku, wajadi dan yang bersungguh-sungguhku. Artinya nang model kayak bagagayaan tapi jadi dosa minta ampuni, nang serius jadi dosa apa ngarannya minta ampuni juga, wa khata'i nang kada sengaja jadi dosa diminta ampuni, wa amdi nang bersengaja jadi dosa minta ampuni, wa kullu dzalika indi, dan seluruhnya itu ada di sisiku. Allahumma gfir lima qaddamtu, ya Allah ampuni bagiku apa-apa yang telah aku kerjakan terdahulu, wa ma akhartu dan aku kerjakan kemudian, wa ma asrartu nang aku sembunyikan, wa ma a'lantu dan apa yang aku nampakkan, wa ma anta alamu bihi minni dan apa-apa yang engkau lebih mengetahui dengan dia daripada aku. Antal muqaddimu, engkau yang menghapuskan dosa-dosa yang terdahulu, wa antal muakhir, engkaulah yang menghapuskan dosa yang terkemudian, wa anta ala kulli syai'in qadir, dan engkaulah atas segala sesuatu yang amat kuasa. Wa qala Aliun radhiyallahu anhu, kuntu rajulan, aku adalah seorang laki-laki, idza sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, apabila aku mendengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadisan, satu hadis, nafa'ani Allahu azza wa jalla, maka memberi manfaat kepada aku oleh Allah taala, bima syaa, dengan apa yang dikehendakinya, ayyam fa'ani, bahwa memberi manfaat dia akan aku minhu daripadanya. Wa idza haddatsani ahadun min ashabihi, apabila berbicara kepada aku salah satu daripada sahabat-sahabatnya, istahlaftuhu, aku meminta dia bersumpah, fa idza halafa saddaqtuhu, apabila dia bersumpah maka aku benarkan akan dia. Wa haddatsani Abu Bakrin wa sadaqa Abu Bakrin radhiyallahu anhu, dan telah berbicara kepada aku oleh Sayyidina Abu Bakar, dan benarlah Abu Bakar, karena Abu Bakar kada berdusta, radhiyallahu anhu. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ma min abdin yuznibu dzamban, tiadalah seorang hamba mengerjakan dosa, fayuhsinut tuhura, lalu dia membaguskan bersuci, summa yaqumu, kemudian dia berdiri, fayusalli raka'ataini, lalu dia sembahyang 2 rakaat, ini sembahyang sunat tobat nih lah, summa yastaghfirullah azza wa jalla, kemudian dia beristighfar sesudah tuntung sembahyang tadi, illa ghufira lahu, kecuali diampuni oleh Allah baginya dosanya. Summa tala qaulahu azza wa jalla, kemudian membaca beliau akan firman Allah taala, walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum. Lalu Rasulullah membaca ayat, yaitu ayat ini. Jadi ayat ini tadi dalil bahwa orang apabila mengerjakan dosa itu lalu minta ampun, diampuni Allah. Cuma prakteknya, caranya itu yaitu dengan sembahyang 2 rakaat. Situ aja telah. Jadi sampai tadi fahishatan aw dzalamu anfusahum, Ali Imran al-ayata. Jadi insyaallah karena sambungannya, warawa Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, innal mu'mina idza aznaba dzamban kanat nuqtatun sauda'u fi qalbi. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini dijadikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kau mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah.
Mudah-mudahan bala, penyakit, wabah yang masih terjadi ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadzal niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min ahwali al-nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin nuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur عيوب معلمنا عنا ولا تذهب بركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة فرجل من كشف الغم يا من لا يعبد يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والفواحش والمنكرات والسوء المختلفة والشديد والمحن والظهر منهم وبطن وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة عن بلد المسلم جميعا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله.